Yawqha navluf-anr yawjov baw lafkhoer lawq, aryamq kharya-eu khartae nya-euq tae ma. Nymq-mr maeqhuq-aer lawq. Aqyawfnyaf-euq gharduq arbar tiq mq janrnaeq le-aer lawq, aqduimaf jir haw ma. Nawr ngaqli hawr nae ngaqbur-aer lawq. Aqyawf aqda nar aqghoe yaf oer mar mar ni jawf nar, aqyawf-euq aqda naeq-aer le de-aer lawq. Aerlawq khawf iqnan nar aqyawf jir ngaq aqbawr kur mirnae ngar laqkhaq tiq caer, aqbawr parbawr-ir gar-aer lawq, aqbawr laer tsaq mir-a-aer lawq. Nymq-mr aqduimaf haw ma-aer lawq. Tiq ghaq tiq teq laer kur-ir tiq ghaq kaq nar-aer lawq. Aerkhawf, taq-ir dawq nar jov kur maqsiq, tiq teq nawr yur-awq. Tiq teq, tiq teq laer tsaq mae laq. Aqduimaf nar tiq guv laf maqngeur nar, tiq jmq laf, tiq jmq-aer lawq maqngeur nar tiq guv-eq. Iqnan tiq guv laer aer-awq geufma de. Tiq jmq laer aer-awq geufma de. Nar nymq-mr tiq ghaq tiq teq bifnaeq le. Iqnan heu aqli lawqtuq-anr nae aqburgaq yawnyaf maqciq dzaq nya lawq-aq. Iqnan oermr bar-eu heu-aq, jaqmyawf mae-aer lawq. Maqpar daef davle nya, biciq dzaq-eu laer ghae-eu le. De, nar, ardanq bae pov ciqdzaq nya ngar laf laer lawq. Nymq-mr tiq jmq teu tiq guv teu tiq ghaq tiq teq taef mirnae aer lawq. Aqduimaf garjawr deuq ciqdzaq nya mae laer jan ma laq. Ciqdzaq nya mae-aq teu. Aer laq. Aqli dawqtsuif kawv zer kawv dav nya mae-aq heu. Aqbur kawv dav nya ma kawv zer tov-aer. Nar, aqli dawqtsuif bifnaeq teu hmq. Aqli lawqtuq cir-awq. Aqghoe taqja der lir de. Nar, aqbur bifnaeq teu hmq lan-aer. Ngawr lar ngar laq. Aqghoe tiqlaf taef-aer ciqnya nga nawr arnav nar nya le bu-oq. Guiqlanq huiq ma-aer lawq. Aqjox-aer dawqcif dovlar nya-aer lawq. Tiqdar hmq-aq, diqtaeq ni mae-aer lawq-iq. Heulof par ghae nar ciqnya paq-aer ngar laq. Heulof par ghae-iq heu paw-iq mqciqnya paw mqciqnya. Iqnan dawqcif yawqha yawqha povdov-awr nae-aer lawq. Iqnan aqli lawqtuq-anr nae aqbur gaq nyaf oermr bar-eu garkawv nar, uqshoe tiq ghaq tiq teq taef-aer baf ngae-aq, tiqjeq laer ghae-ir maqkawv dav nya. Tiqjeq laer ghae-ir maqkawv jaq nya. Arnavni janrkuir taq-eu ghawqnymr lawr khawf de. Aerkhawf, nyiq ghaq luf-eu teu, aqli lawqtuq-eu teu aqbur gaq bifnaeq-awr, aqbur gaq-eu teu teq ghae-eu gar bifnaeq nar tiq guv pyeuflar mirnae, kharjaq mawf lof tiqdaev ciqdzaq nya mae. Tiq, nyiq, tiqdar hmq-aq, diqdawq ni-aer lawq, maqnymr dzaeq maqmanr dzaeq-a. Iqnan nawnyaf daefzir, daefzir-euq arguv, daefzir-euq arguv pyeuflar-euq mirnae, tiqdar heu hmq-anr jir noeqmawr-awr lawq. Uqshoe-anr nae lafbaeq bifnaeq-eu hmq-anr ngaeq-aer dzaeq, ngaeq-aer dzaeq-aer lawq. Tiqdar hmq lof-aer diqdaeq ni, tiqdar heu hmq nyiq hmq lof guvler nar, tiqtaev jaqtaev nya lof-aer nawnyaf daefzir-aq iqnan nae danqbae taf nar, heulof-aer daef davlef de. Yawgmq gmq laer, yawma ma laer lawq. Nymr nya mae lawq. Guiqlanq huiqma lawq. Iqnan aryamq yawzmr lafkhoer Miqyaer dawq oermr bar-eu garkawv, oermr bar gar tafler-awr nae dawq smr dawq taef-aer ngaeq ma-aer lawq. Uqshoe ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 18 nar, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 1 heu aqyawf tiqcanr tsaqler mae. Oermr bar-eu garkawv yawbae narhaq-eu dawq, oermr bar-eu laer ghae ngae, ardanq bae ngae, nymq-mr aqli lawqtuq maeqhu narhaq-awr, aqli maeqtuq, aqli lawqtuq-awr nae taf nar-eu gar miqyaq maqseuq-eu oermr maqbar deuq jir ni tiqpov de. Aqyawf mrnyaf gharduq bi ngaeq ler aqyawf-anr. Nymq-mr aqyawf-anr narhaq-eu ha, heugar maqbar dzaq-euq tsawrhaq deuq gharduq jir ni bipyeuf le. Aqli lawqtuq tiqpov taef-aer mawr-eu nar sheuq nae bar-eu ler-aq deuq. Teugar nae ngaeq naeq sher. Ardanq bae lar-eu pan de heu hmq maqngaeq nmr kaq, guiqlanq dawq maqir siq-aer lawq. Yawbae narhaq-eu dawq, aqdui Kalizaq miqyaq pov ngae ardanq aqgeu jeq yabae lar-a. Nawr aqbur-anr aqbur gaq pov mawr ngae ardanq aqjox bae le. ardanq aqgeu jeq laer bae nae pov-ir de. Tiqgar maqir mirnav-aer. Aqyawf nae ngaeqcawq nga aqyawf. Aqcawq aer-eu gaq mirnae maqngeur nar, mawr tiqpov mawr nae ngaeqcawq le laq. Ngar nar, ngar nar jeq baw, faer lormaf ner ghaq-aer nar cawq nya jawr mir lawr. Tiq ghaq tir ghaq lor siqnya nae, heughaq nae-aer cawqcawq taf lawr faer lormaf ner ghaq nar lor cawqcawq taf lawr nae tiq siqnya nae lor ngaeqcawq ngaeqcawq-awr siqnya. Aqbur gaq li laftuq mawr ngae nae aqjox-aer ghae le le-or, uqjeq bur-or, jov mawf le ya le mya laq. Armyaq khof byan maqbur. Ngar bo sarjax yawr if-eu aqbur tiqbur yaqler ngaq-aer lawq. Hae aernaeq nya nyiqdawq tiqdawq. Ardanqbae ngae-aq, heugar nae narhaq nga ngaeqdanq bae-eu dawq aqjox-aer ngaeqcawq-ir le nawnyaf. Ngar, aqyawf ngar bae arjif laer kur la. Nar aqgar jawr le laer lawr. Nar ngaeq-ir ngaeqcawq nar, haeq byov kaf-ir nar aqyawf par ngaeqcawq khof lar-a nae. Nar ngaeqcawq davlaf-eu jeq khof lar. Nar aqli laftuq ardanq bae dawq aqjox bae-ir le aqjox bae. Nawr ngaq miqya geuflar mar laf laer bae-ir le laq. Ardanq bae dawq aqjox bae le le-or. Ardanq bae nar, ngar nar aqyawf-anr arjif laer kur ma. Lawr ngaeqcawq ngaeqcawq-awr tiq nar, tiq nar ngar aqbur arhu ba nar aqbur myav ngaeqcawq lar mir lawr. Nar aqhu ghaq nae ngaeqcawq, aqhu ghaq nae ngaeqcawq nga. Myav nae aqgeu ghaq tser taq ngar laer, nar lawr ngaeqcawq ngaeqcawq-awr nar, aqbur teughaq nar, nuima gharduq ngar nar khoertaef maqngeur Miqyaer khawf siqnya lor lor ghae ni, heughaq nae cawq mar laer noeqtsov taq nae ngaeqcawq le. Yaerkov. Bafkov nar bafkov. Aqyawfnyaf bafkov mur bafkov. Haeq de aernaeq mar de nymr pov de. Aqli laftuq tiqdawq tsaqler mya. Ngar jir maqnoeq dawq ha aerkhawf Jarlif lafkhoer maqpov lawr nawr ma. Yawbae aqdui ha, aqdui aqkaq Kalizaq deuq aer-awq. Kalizaq deuq, Miqyaer zaqdeuq, aqjeq yajanr nga laer nar, yaqmiqzaq pov-ir laer ghae-eu haqjir-aq tiq ghaq, haqjir-aq yaqguq. Maqngeur nar haqjir-aq pov-ir laer ghae yaqmiqzaq yaqguq tiq ghaq ardanq yabae-aq, guiqlanq yashar. Uqshoe aernya tiq-anr mya lawq. Guiqlanq yashar. Aqblaqhaq-euq aqli Irtsav-anr haw-ir aer-lawq, ardanq bae sanqbof haw-ir. Ardanq bae sanqbof yawhuiq 24, yawnyir 12, 12 nae 14 haw-ir. Aqblaqhaq aqyawf yaqkhav-anr ghoe-awr nae, khoerbav, aqyawf-euq daefle-euq jawrkhawq jawrlanq-anr, Aqblaqhaq nymq jawrluf nar Kaqnaq mirkhanq jawrluf-a. Aerkhawf Aqblaqhaq Kaqnaq mirkhanq-anr-euq tsawrhaq ngaq-euq aqli gharduq miqzaq taqpov naeqlaf de laer sarjax dzaq-awq laer aernaeq-a. Mirnae bav aqyawf-euq aqyuif aqnyir jawr-eu gar aer-lawq. Aqyawf aqyuif aqnyir jawr-eu gar bipov-ir-aq. Aerlawr khawf ngar maqgui lawr khawf aqjox pov nga laer nar, aqyawf ir-awr nae bav mirkhanq khoerkhanq dawqpae irkeuv nar, maqsuq boftaf mir mirkhanq-euq dawqpae Aqblaqhaq-euq yaqkhav heughaq guiqlanq shar-aq. Iqnan lawduq tawduq-anr ircuf kawv le aqbur teubur, irnov aqyawf dawq ngaeqcawq ngae, nawq-anr khawf dawr nae nawq-euq jeqya deuq-awr tiqdaev bidawr-awq laer aernaeq laf-eu aqbur khoerbur, ngaq-euq sanqpaq-euq aqli-eu miqzaq bipyeuf lar lawr. Aqblaqhaq aqli-aq Irtsav. Heu taqngaer de. Heugar miqzaq maqpov mawr-euq aqli jawr-eu maqaer, aqbur haqdirya maqlav duq-eu maqpov mawr-eu maqaer, ardanq yawqjeq yawf-anr taqbae-ir. Kalizaq laer ngeur lan nar, Miqyaer guiqlanq shar-awr yawrmaf-anr muiq-eu nawq-euq shiqshaq pyeuf-eu yaqyo aqli, aqli tsaqlarni, mawrlarni, yawrmaf-anr muiq-eu aqbur, Miqyaer gaq-eu aqbur tiqbur pyeuflarni aer-lawq. Guiqlanq shar nyiqdawq tiqdawq mawrle nar, nawr ngaq-anr gaqma lavdov, nawr ngaq-anr gaqma lov nyir-eu laer aer-eu khoerdawq maqngeur. Ngaeqpar de, nawr Miqyaer-anr gaqma lavdov laer ngaeqcawq-ir. Nawr Miqyaer-anr gaq-awr Yeqsur Kali jan-anr laf nyir-eu laer ngaeqcawq-ir taf nar, gaq-eu jeq nawnyaf yawkaq maeqhu gaq-euq nar, ghawqlar ghaerlar cawv-ir nya. Aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu aqli yaqler-awr, aqyawf Miqyaer gaq-eu aqbur yaqler nar, nawq-anr gaq-eu maqkav. Tsaq mae-aq heu. Miqyaer gaq-eu jeq maeqhu pov-euq nar, nawq-anr gaq-eu-aq maqkav. Miqyaer gaq-eu jeq maqpar lar-eu beu. Nawnyaf yawkaq mawfler yaler-awr nae gaq-eu jeq khoer maqpar lar nya laf. Nymq-mr aqbawr teuqlur 16, 17, 18 khof-aq, yawmuiq nga heu, nawqpiq-eu maeqshi, aqcawq maeqshi maqngeur. Iqnan nar arlor mawqle dzaeqle mawqle dzaeqle, nawqpiq ghae mawqle dzaeqle. Aerkhawf nganyaf gharduq nar, ngaeq-aer mawqle nar, ngaeq-aer yaguq par dur-a siq le. Aqdir aernar lawq. Mirnae iqnan ardanq bae heudawq ma de. Mirnae iqnan aqdui ha guiqlanq yashar, Miqyaer-euq zaq Kalizaq pyeuf-awr Miqyaer gaq-eu tsawrhaq kofmawr-euq nar, nuikhanr shir-awq. Aqbur gaq nuikhanr shir-awq. Aqli lawqtuq nar maqgar mae. Aqli lawqtuq haw nae aqbur gaq nuikhanr shir-awq. Mirtsaq khoertav siqpar lam jeq ni jawr-eu muiqdzaeq dzaeq-eu ghaq aqli lawqtuq-a. Muiqdzaeq dzaeq-eu aqbur gaq, nawq-euq mirtsaq khoertav tsawrhaq de, muiqdzaeq dzaeq-eu aqbur gaq-a. Heunyav dar muiqdzaeq-eu taqpar pov-ir, Miqyaer mq baetaq de. Mirnae urler ma-aer lawq. Aqjeq mirnae mrbar-eu jeq baetaq-euq nga aernar, tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-eu uqtaf, maqbyan maqlov-eu jeq jav-eu mirnae, mrbar-eu jeq heu Miqyaer nae nuima tsaq-awr baetaq-euq mae. Tiq ghaq taef-aer jawr-eu tsaq-awr, tiq ghaq taef-aer jawr-eu byan lawnmr-aq, aqda taef-aer bae-awr nae bi jawr haw ghaq mae. Maqpar bae haw mae aer-eu-aq, banq banq lanr lanr ni. Aerlawr khawf Miqyaer-euq nuinoeq lafkhoer tiq ghaq taef-aer jawr maqbyan maqlof nga laer noeq-awr nae, aqyawf gharduq erbav baenaeq mirnae, iqnan aqli lawqtuq-eu gharduq aqbur gaq laer bifnaeq taq-eu baejaeq tiqjaev taef-a. Tiqkanq taef-a. Nyiqkanq tiqkanq ngawq-ir nar taqpar kurle, aqbawr tuqlur aqbawr, aqbawr ghanr taqpar kurle. Tiqkanq ngawq-ir nyiqkanq ngawq-ir laer Miqyaer ngawq maqjav gar nawr ngawq-ir nar, mawrnya nar jar. Heu-aq Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-eu mae. Yawkawr ler, nyiqdawq tiqdawq, uqshoe-euq lafkhoer nar maqbyan maqlof-eu Jarlif yawshuif dmq nar, Gawrliqtu sanqbof nar Pawrluv aer nar, banq-eu mov-eu yawmyaq jer, banq-eu mov-eu yawmyaq jer. Uqshoe aqli lawqtuq-aer mya. Aqbawr jir ni, aqbur yaqguq lawnmr mawr-aer, tiq ghaq maqbi mr dzaq lar, ngar maeqhu mr dzaq lar ma teu-aq, muiq laer-aq, tsaqler laer-aq, nar lafnyir baw tsaq taef-a laf aqli lawqtuq teu, nuima jir yawmuiq-a ler, ngar aqli lawnmr-aq ngar jir nawq mr dzaq lar-eu baq. Mirnae Pawrluv aer, banq-eu mov-eu joe-eu jeq yawmyaq mirnae, nawmaf mrbar-eu sheuqdanq dzaq-eu taef-aq maqlaeq-a de laer, yaerdawq yawoer nae yaerdawq yawshuif keuvni oe mr nya bar mae de. Nyiqdawq tiqdawq, aqjeq mirnae Miqyaer oe mrbar jeq bae nga nar, bidzeuq bi ovle-awr nae bimyaq bi baerle-eu gharduq baetaq-euq mae. Bidzeuq bi ovle-awr nae bimyaq bi baerler-eu gharduq baetaq-euq mae. Aernar, ngar lafnyir baw tiqdawq irdov le. Miqyaer mirtsaq khoertav yawqjeq navluf tiqbyan tiqlof baetaq-euq taef-aer maqngeur-aer, iq taef-aer bae-euq jir jav nga. Tsawrhaq iqnan arpar lam arpar lam jawr-eu heu, aqdaq tiq ghaq bae gar nae, mir tsawrhaq-euq tsawryoeq nga aqdaq taef-aq. Tsawrhaq tsawryoeq. Aerkhawf aqduimaf mawrlarni siqyoeq aer-eu teu, siqyoeq kharyoeq sanqlanq ghawqdar yoeq teu, armyavni lofler ler laer tiqpov taef-aer jav-euq maqngeur-a lawq. Miqyaer nae baetaq-euq aryoeq khoer, aqduimaf naeq yaqkov, jiqnui khof tiqbir ka nar naeq yaqkov nyiqbir ka khoer, tiqbir ka gar aqjeq aer haw nya, 40 50 aryar bir lar-euq dov. Aryoeq-aq, aryoeq Miqyaer nae bae-euq mae. Aerkhawf aryoeq yawmuiq taq-awr nae bidzeuq bi ovle khoer-aq, aerlawq mir-aer tsawrhaq-ar khawf Miqyaer bae ngae, taf laer bae lof taq maqngeur-a. Jarlif lafkhoer haw-aer nar Miqyaer nae bae lof taq-aq, mqtav ghaqkhaer tiqjeq mawrlar taef-a. Mqtav ghaqkhaer sheuqdanq dzaq maqbaw, lanqle maqbaw, teq-ir maqbaw, mqtav ghaqkhaer tiqbyan ni ardanq bae ngae baetaq-euq. Yawqjeq navluf nar, Miqyaer bidzeuq bi ovle bimyaq bi baerle-eu laer baetaq la. Aerlawq, teumirnae heudawq mae de. Aerlawq, teumirnae heu mae. Bidzeuq bi ov bimyaq bi baerlar-eu gharduq Miqyaer nae oerbar jeq bijav-euq mae. Khoeruqtaf, bibyawq bibar gha-eu gharduq baetaq mae. Bibyawq bibar gha gharduq laer aernar noeqtaq de. Teumirnae nawnyaf bar gha-eu bar ghaq-eu taf nar, yawqjeq yawq-anr maqya bar gha, yawqghaq yawq-anr maqya bar gha. Sarjax taq-euq de heudawq de. Miqyaer bidzeuq bi ovle taef-aer maqngeur-a. Bibar gha-eu laer, bibar gha-eu laer, bibar gha-eu bibyawq gha-eu ghae khoer, nawnyaf-euq jirzaq, Nganyaf-euq jirzaq oermr bar-euq taf nar, yawqjeq yawq-awr hawr nae yawqghaq yawq naeq-aer maqya bar gha. Bar gha-euq ngeur law nar, gardzaq garkawv javlar yawduq baw mae. Aqbur gaq hawr nae aqli lawqduq, nawnyaf nuikhanr tiqshir, nawnyaf nuinoeq bibyawq bi bar gha-eu laer, Miqyaer nae baetaq maqlaeq maqca. Heu taf-ar yawqjeq yawq-awr byawq gha bar gha ir-awr, yawqghaq yawq-ar byawq gha bar gha ir-euq nar, Jarlif nae dov ir-awr Miqyaer dawq-anr leur-euq mirnae, saqdaq gar mrlar-awr nymrjir pyav ir mae de. Miqyaer nymrjir bi pyav ir laer bae-euq maqngeur de. Oermr bi bar-eu maqngeur de. Nyiq dawq tiqdawq lafkhoer smr dawq tiqdawq, mirtsaq khoertav nymrshawr jir bipyeuf lar-eu laer bardzaq-eu jeq baetaq-euq mae. Nawr gar jawrler nyir-eu laer narhaq-euq ma. Jawr lawnmr-aq, khoerpav khoerpu jawr ma baw. Yaq baw mar lar nar baw ma. Yaq armyaf jawrle aernar, tiqpawf nav aqyawf yaq jir nanqmyaq jir maqsiq nya. Aer nawr armyaf khof byanlar le ler teugar candov taq-eu maqsiq mir-a taq. Maqjawr-a laf-euq mirtsaq khoertav, Miqyaer yawf nymrjir nymrshawr jir bi baw lar-eu laer oer bi bar-euq beu. Aerkhawf aqyawf nymrshawr jir byaerdzae-awr nae mirkhanq doeni can ir-euq nar, aqduimaf maqya can ir laer aer maqngeur lawq. Mawrmawr jaq ir ya ir taef-a, pyurshuir pov ir ya ir taef-a. Maqngeur nar tiqnan nyiq nan ya ya ir baw taef nga maqjir ni. Nymrshawr jir maqsiq nya. Nymrshawr jir byaer-awr miqyaq yoyaq byaer-awr nae mirkhanq doeni can-eu jawr mae laf? Jawr-a de. Miqyaer heu heu maqmawf. Nymrshawr jir bipyeuf-awr nae iqdan ni bidaef-eu laer oer bi bar dzaq laf. Jir laf nga, aqli mawqtuq-awr ni-a, yaqguq pyeuf-eu mirnae lawr, yawlaeq maqmr gaq-ar nae, oe-awr nar ardov yorhaq ardov yortav yawmaf naeq-aer hawq ngeur. Tiqpov coer le nar tiqnan nyiq nan, tiqnan nyiq nan jawr laer noeq-eu bala tiqsiq jawr hawq aqyawf naf-ir jav-eu mae. Yawlaeq jeq maqmr nga laer-aq, maqmr gar nae jawr nya-eu mae. Khoer-aq, nymrshawr jir maqbaw lar-euq yawkaq yaqguq aryamq mirnae lawr. Iqnan taf nar, Miqyaer oer bi bar-euq heu smr dawq tiqdawq lafkhoer, nymrshawr jir bipyeuf-eu laer oer bi bar-euq mirnae, iqnan taf nar nymrshawr jir iqdan ni tiq-awr nae, nymrshawr jir lafkhoer ymq-eu kuika, ymq-eu mrmyawq, aqcawq durlar ni jeq-a pyurshuir maqaer javlar ni gharduq bawqtov yatov-eu mae nar, nawnyaf jir yaqgaq gu nae, aqcawq laftav maqdav khawf aqcawq lafov maqpar diq-a nar, Miqyaer guiqlanq nawnyaf nymrjir oekeuv mae lawq mirnae. Nyiq dawq tiqdawq, nymrjir-aq Miqyaer-euq mirkhanq-eu danyar, nymrjir-aq Miqyaer mirkhanq-eu arbar pyeuf-eu. Tiq, iqnan aqli lawtmq oer bar-eu tiqyawf tiq nymrjir pyeuflar-euq teu, tiqyawf tiq nymrjir pyeuflar-euq teu, maeqha aqkaqkaq yamur lanqlar maeq tiq nymrjir ngeur mae laf. Nyiq, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer khawf, yawshuif tiqyawf tiq nymrjir tiqguv pyeuflar-euq maqngeur-a laf. Miqyaer mirkhanq maqkeuv laer iqnan aqduimaf taq-iq sanqpaq maeqshi khawf, nyiq ghaq-eu, nyiq ghaq pyeuf-eu teu, tsawrhaq-euq nanqmyaq khawf myaqdzaeq lar-euq maqngeur-a laf. Mir iqnan nyiq shawr yoyaq pyeuflar-eu taef-aer maqngeur-eu ardanq baeduq-aq taqngaer, Miqyaer-euq mirkhanq-eu ardanq baeduq pyeuf-a. Miqyaer mirkhanq ardanq baeduq pyeuf-a. Nawnyaf-anr nae ardanq bae-awr Miqyaer gaq Miqyaer lafkhoer sharjaev if-awr nae, nawnyaf-anr nae dzeuqle ovle-euq zaqdeuq, nawr iqnan nawr har mrnya myavni Miqyaer gharduq gar mrlof nga lawr. Nawnyaf-anr nae dzeuqle ovle zaq khoer Miqyaer zmq nar lar-awr mirkhanq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-ir dovlar-eu maqsiq. Vietnam-anr dovlar-eu maqsiq, lafboq mirkhanq-anr dovlar-eu maqsiq. Khoer-aq laqkhaq caer guiqlanq dawq-a. Khoer-aq Miqyaer mirkhanq-anr taf. Mirnae taqngaer de. Nyiq dawq tiqdawq nymrjir ardanq bae-eu, nyiq dawq tiqdawq uqduq tanqnymr pyeuf-a. Nawnyaf oer bar ghaq nar, uqcif maqngeur nar uqshawq. Uqshawq lawnmr-aq yawqha yawqha Miqyaer-anr aer tanqjoer khawf nawnyaf dav jav-awr, aerkhawf uqcif aryamq tserdov-awr nae, nawnyaf Miqyaer nae joertaf aryamq tserdov-awr nae, Jarlif gui-awr guiqlanq shar heu yabi jav. Uqduq tanqnymr, uqduq tanqnymr-aq tiqjaw tiqpov ngar maqir gar. Tiqjaw tiqjaw, tiqnan-eu tiqpov ngar maqir gar. Nyiq yamq nar nyiq yamq, smr yamq nar smr yamq, tiq yamq nar tiq yamq. Uqduq tanqnymr marmar ni ghae-eu nyiq hmq tiq hmq-eu lafkhoer lawq, nymrjir yapyeuf-a. Miqyaer nae joertaf duq, Miqyaer nae guiqlanq shar duq, Jarlif gui duq-aq, yawqha uqduq tanqnymr, yawqha nymrjir yabi pyeuf-a. Smr dawq tiqdawq, Jarlif jawrnymr khawf yabi pyeuf-eu mae. Tule nar nawr Jarlif nymrsanr aqda pyeuf-eu ghaq Miqyaer dawq Miqyaer nae, Miqyaer nae dzoertaf-euq gharduq aryamq tserdov-awr nae, Jarlif baf-awr nae, guiqlanq shar-eu teu yawqshawq navluf tanqngaer. Naqliq tiq laf nyiq lafkhoer-aq maqsiq yawqha navni heu hmq jav bi jav de. Teumirnae Miqyaer oerbar jeq bi jav-eu taqngaer de tiq, nymrshawr jir bipyeuf-eu nyiq nar Miqyaer mirkhanq gharduq smr, uqduq tanqnymr hawq pyeuf nya oeq, Jarlif jawrnymr hawq pyeuf nyani gharduq-aq, nymrsanr aqda mawqdov dov-awr nymrsanr aqda laeqhmq-awr nae, yawqha yawqnymr jir Miqyaer nuima tsaq lof daef nya-awr, yawqha-euq nyiq ghaq-eu, yawqha yawqnymr jir Miqyaer guiqlanq oekeuv-awr, nawnyaf-anr nae jeuqle ovle-euq yaq dawqtawvluf Miqyaer-euq tsaq-awr dawrgar maqcan nyani gharduq-aq, nawnyaf-anr ardanq bae-eu laer laeqhmq taq Miqyaer. Nawnyaf-anr bae laer laeqhmq taq, arnav nya-awr arnav ganr-eu aqcawq-anr maqghoe-aq siq. Ardanq bae-eu saqlaq ma, ardanq bae-eu, ardanq bae nya duidui-eu saqlaq da, ardanq bae-eu mawq-awr nawnyaf pyeuf mae de. Aerlawq guiqlanq huiqma, guiqlanq sharma Sanqpaq Miqyaer-awr guiqlanq huiqma iqnan aryamq hawr lafkhoer miqshuif hawr nae yawshuif laer aer-eu khoer nymrjir yawshuif pyeuflar-euq iqnan ardanq bae-euq tiqyawf laqkhaq yaw-aer tser mir-a. Aqli lawqtuq hawr nae aqbur gaq aqjox lawr khawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu lafkhoer, nawq-euq dawq-anr narhaq-awr, nawq-anr guiqlanq shar-awr, nawq-anr dawq-eu lof-aer nymrjir bipyeuf lar-eu heu nawr nuima tsaq-eu lof-aer, iqnan yamq law tsaqlar ngae, oeqsiq bala bar tiq tser tiq nan nyiq par nyiq tser nyiq khof, iqnan sheuqdanq dzaq-awr nae iqnan taf nar danqbae nae nymrjir yawshuif heu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, daefnya jawrnya mrnya sharnya ni, hawr-eu aqyawfnyaf mrjeq sharkar, mrjeq sharkar, mrjeq sharkawv dawqtawvluf-anr Miqyaer guiqlanq ya ya-aer yawdaef daefnya ni, nawr iqnan taf nar aqyawf nymrshawr jir-anr sheuqghae-eu sanqpaq, sheuqghae yawsanr pyeuf-awr nae, yawmuiq paq-aer sheuqdav khawfdav lef-awq da-or. Nawq-euq dawq ngaeqghae jeq bikeuv-ir lawq. Iqnan heugar yamawr-euq yawqghaq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqyawfnyaf-anr haw-awr nae bi khawdov lawq. Gaqnya duidui-eu Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae, Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq shar-eu ma. Yawqghaq navluf-anr ngaeqlaeq ngaeqca-eu ngaeqdzaeq ngaeqdzeur jav nar hawq iqbax pyaeqnaeq ma de.